Atu ni kan thawngṭha chimtu nih Baibal cacang a thimmi cu Filipi a ngan pahnih relnak kha a ngan 15 in 16 kar sala. Hrokhrawlnak le ṭhatlonak in a khatmi chan ah hin sualnak ngei lo le a thiangmi si u law Pathian fale bantuk in nung u. Nunnak bia nan pek hna nak ah hin an lakah arfi bang in ceu u. Cuti nan si ahcun Khrih ni ah nanmah ruangah ka hmai a hngal ngaingai lai i ka ṭuanmi vialte le kaa zuammi vialte kha pakpalawng an si lo ti kha a lang lai. A Pathian kan relmi le tuzan lai ka pawi nih thawngṭha kan chim dingmi pumpak pakhat cio cungah a thar in thluachuah rak pek ve ṭhan ko seh. Jerusalem khua chungah umnak caum, kal duhmi zeihmanh ah duh i i timtuah. Hi khua chungah nangmah caah umnak a um. Ngeihchiat cahnak um lomi khua a si. Maw a dawhmi Jerusalem khua. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nin hi keimah phungchim ding he ai tong. Vawlei ah khuasami zumtu hna hi vancung member kan si. Vawlei ah khual a tlawng liomi kan si. Vancung citizen lawng si loin American citizen kan si. Sihmanhsehlaw American citizen kan si ruangah vawlei ah hmun ding kan si lo. Vanram kai bak ding kan si. Le cucaah cun nan i pumh i thawngṭha kan chim i tluk in nan thinlung a luh cu ka hngal lo. Ram thok a hla kan sakmi kha Jordan tiva kam ah ka dir timi kan sa. Jordan tiva kam kan dir timi hla hi mithi in ah kan sak tawn. Mithi in sak ding si lo. A piangthar bakmi nih an phuahmi si. Jordan tiva kam ah kan kal timi cu vawlei si. Vawlei kan um lio ah hin kan kal dingmi ram nuam taktak ram ṭha taktak a um ti khi a phuahmi si. Caang khatnak kha. Caang hnihnak ah khan cu ram i a ummi kan pa kha a rak um le cu ram a neitu pa a um le cu ram neitu pa he kan i ton dingmi le cu ram neitu pa a ṭhat ning le vawlei hna ahcun siangpahrang hna an um le American president hna atu ah Donald Trump an thim le mi nih cun an duh ngai fim ngai an ti. Atu ah amah duh lo tu hi a hnar cheu reng lo kha an um ve le cu hnar cheu nih cun a ṭuan mi te ṭan a dih hlan ah kan thah bak lai ti si ko. An that kho lai ma that kho lo ma kan hngal ve lo. Anmah zong nih khan kan hna pawl kha an ci ka hnih na lai ti si ko le cu ram ah kan um. Kan kal ding mi ram a ram neitu pa ram ah cun cu bantuk cu pakhat hmanh um lo. Second verse ah khan kan sak mi cu tat verse ah kan sak mi cu ram i a um mi minung dang zong kha an ṭha tuk. Na mitthlam van cuan te hmanh na vision a van cuan hmanh cu ram i ummi cu a neitu pa a pa zong kha tamara pa zong kha kan pa zong kha a ṭha tuk. A ram ummi zong kha an ṭha tuk. Le cu caah cu cu ram kal ding bak ka si caah atu hi vawlei ah hin Jordan tilet the last verse ahcun the last a donghnak bik ahcun Jordan tilet tho hmanh seh vawlei ah hin zei bantuk hmanh um hmanh selaw ka phan lo kho lo ti kha a phuahmi si cu. Atu ah nan van sakmi zong kha kan hruaitu pa le kan ngaknu tlangval nan thatak keimah cu nan hlasakmi nih khan it touch my heart. Ka thinlung a ka tongh. Ngaknu zong tam deuh hlah rem u. Nan sakmi nih keimah hmanh a ka pianthar ter ahcun nan dihlak te hlarem sak te hna zong hi piantharnak si. Hlasak lo hna cu tlaunak a si. Tuchun ah Vankhar nih testimony a pek kan i lawm. Vankhar na cungah Pathian thlarau rianṭuannak cak chin lengmang ko seh. Kan i pum ah khan thek me seh a ka kuat i ka pa awi na phungchimmi Bible ka rel lai. A verse ka thei lo rak ka kua ti. Hika hin Thangthang pa he kan pa fak kan dir ko le. Vankhar nih cutin a ka ti khoi ka van kua la ka ti le. Ka thek le ka kuat. Amah he keimah he ah nai hrawng vialte hi Vankhar kan hmu lo kan ti. Nai hrawng hi ka hmu ve lo a ka ti. Keimah zong nih ka hmu lo ka ti. Cun Vankhar khan rak tlau chung kha pastor zong nih kan rak in hlam. Hallelujah! Khakha Pathian thinlung put cu si. Le cu cun amah nih testimony van pek tikah khan ka tlau thla sarih kai pum lo. Tu cu kai pum cang lai. Khanak i ai dawhmi testimony ṭha um lo. Mah kha zong kha hika hmun zong lawng ah testimony pek si lo i hi ruang zong ah kai pum lai ka tinak si lo kai pum peng lai ti kha a si le Bawipa min thangṭhat siseh. Ah cacawn ning an i zan kan i pum Bible rel hi kan tuah peng le an rel le tu ah khan pre-K an i pum le Aaron hika van sui par anu hi anu hi piangthar mi se hika piangthar nan um maw dang a piangthar mi nu nupi nan um maw na fale kha kha zoh chun awk bak a tlak kanmah hna a hlim taktak mi ngun cin tial te hna hlim taktak mi pawl hi kan hlasa nu nu chin sung hna hlim taktak mi nak hmanh an hlim deuh kha zom la tui feeling bak full bak an nei kha kha kum 80 ka si cang le kha bantuk a hmuh zong ka hmu bal lo. Today is my first time. Kha kha piangthar bak si. Anu kha cu bawi su ah ka van in chia. Le nan nih vialte zong kha kha tu chun kan pum hi ka van chim ahcun chim lengmang a sau tuk lai i tuchun kan i ruah dingmi tu ah kal ko i si law tuchun i kan thawngṭha hi arfi bang va ceu u. Arfi bang nan ceu ahcun a nuam bik nan si lai. Arfi bang a ceu cangmi cu vawlei cungah a nuam bik an si. Atu ah ceu ti kan in fial hna tikah kan tlangtar kan zarh fate nan pastor pathum nih kanmah le Pathian nih vision a kan pekmi cio in kan au le lakka cu si lai lo ti cu zumhnak kan hei. Kan au cio mi zong kha a dang lawng cio. A ṭhatnak zong um ve cio, ṭhat lonak zong um ve cio. Nanmah zong ah khan nan thinlung ah khan a, a hrokhrol lawng a ruatmi nan thinlung cu lut lem la lo. Piantharnak thinlung a nei deuhmi nan thinlung cu lut lai rian ṭuan lai ti zong ka zumh. Le mah cun tuzan ah tuzan lei ah cun ka van chim dingmi cu arfi bang ceu aa nuam bik na si lai ti kha kaih hlei ka hei kaihmi cu the most happiest person in the world. Vawlei cung ah hodah ai nuam bik kha timi kan kawl lai. Who is the most happiest guy or person in the world? Vawlei cung ah ahodah ai nuam bik kha? Kan bu zong ah hodah ai nuam bik kha? Atu ah nungak dawhdawh a helh cuahmah lio mi cung tha ai nuam bik kha? Keimah hi vawlei ah cun caan sau kan um ti lem lai lo. A rauh hlan ah cun vanram ka kai ko cang lai ti pandai a phan cuahmah lio mi keimah kai lawm bik hnga. Hi ka hi business ah a rum bik nan si cu kan ho nan rum bik kan thei lo. Nan thawhlawm in ka ta ka ta tuah cu panga paruk cu a rum bik nan um. Cucu maw ai nuam bik nan si hnga? Asiloah ka hin a i ok hmanh ah dokdok catcat deuh in um ko men lai tiah kan in timi hna innchungkhar family nan um kho. Cucu maw ai nuam bik kan si hnga? Tuchun ah ka chim lai. Tuchun i ka chim tikah nan dihlak te kha ah tiah ruahnak an pe khotu hna a si ding tiang ka ruah i tucah cun ni hi ah March thla ni kua si. March thla ni kua si le March thla ni 20 hi kha khan ai nuam bik timi ngam kan kal ta lai i vawlei cung mi vialte lak ah March thla ni 20 hi a nuam bikmi ni seh tiah Kula Temeka nih March 20 is celebrated as the International Day of Happiness by the United Nations, recognizing the importance of happiness and well-being as universal goal for all people. Kula Temeka nih March thla ni 20 hi Pathian nih a sermi ni 300 le ni 65 tukum cu lipciar si le ni 66 a si kho men kum vui cu. Kum 30 366 si chel 65 a si peng. Kha ah khan March thla ni 20 hi the most happiest day si seh an ti. Nai lawm theng dai lawm theng lo zongah kule tama kan nih cun a sual bik ca thlacam caan cu caan kha caan kanmah zong nih kan biakinn ah topic kan tar tu kum cu cu sermon kan in pek hna le a tlangpi kan tar bantuk kule te America nih an timi cu atu i ka van relmi United Nations General Assembly nih an timi cu July ni 12 2012 ah khan March thla ni 20 cu vawlei cung i lunglawmhnak bik ni siseh an ti le atu he an zulh le anmah an ti ve ning ahcun an ti ve ning ka chim tik kan ti ve ning cu si lo an nih vawlei mi si le vawlei kan uktu an si caah an ti ve ning kha cu a hmaan zat a um ve thlarau lei na donghnak le ka van chim te lai i mah hi hin an ti ve ning ahcun March thla hi a nuam bik an ti. March thla lak zong khan ni 20 khan tah mah le a nuam bik. Cucaah cun March thla ni 20 chuak mi nan um sual maw? Atu March thla ni 20 chuah ni si ni mi nan um maw? Asiloah nan um lo an ni 20 theng cu. March thla chuak mi paoh zaangfahnak te van dir ni ko. March thla chuak mi paoh van dir ni ko. Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nan thu. Ah, God bless you all. Khuaruahhar se. Na voi dang ahcun na tuak satai lo. Mai hi kul te beka nih an tuak ve ti le cucaah cun March thla chung i chuak mi zong hi ai lawm mi nan si la ti si ko. Ai kan sui tin zina he nuam ngai ko ta pan hur um ko zungzal ko he. Ah khi ka khi pa ku bor hi zong he. Ka nuam ngai o ati pe ati pe ko ka ko he o. Cuni ka le khan ho da nu Nan March thla a chuakmi paoh a bik in ni 20 ah chuakmi cu tuchun ah hin dollar 100 kan ṭhet hna lai ka ti le ahohmanh nan um lo caah kan ṭhen ṭhan lai lo. Sen an dihlak kha cu tam tuk. Ah, cucaah cun Kula Temeka nih a nuam bik mi an ti. Kha khan nan dihlak te a nuam bik mi an timi cu March thla Hi kan pakhat nak pahnihnak the most successful birthday. Kul le Rebecca an ti ning ahcun March thla ni 20 March thla chuakmi an i lawm. Lawmhnak thla an ti. Hika hin a si ahcun ka van ti ṭhan lai i ka van ti ṭhan dingmi cu chuahthla nanmah nan chuahthla um cio hi aw. March thla chuakmi kha cu March thla cu kula te maka bak nih ni 20 ni theng zong kha the most happiest day in the world an ti tikah March thla chuak bak cun nan lung ai lawm. Hika hin vawleicung ah minung nih rum kan duh bik, minthan kan duh bik. Zeitik i chuakmi hi dah a rum bik min si? Zeitluk i chuak, zeitik i chuakmi hi dah a ṭhawng bik an si ti um. Khakha an tuak ve ning kan chimh hna lai. An tuak ve ning ahcun vawleicung i rum bikmi, minthang bikmi minung 300 an thim hna. Kha minung 300 an thimmi hna chungah khan an chuah ni kha an va hal viar hna le an dot an dot le hodah a tam bik ti simi a ummi ahcun 300 chungah October thla i chuakmi hi minung 36 an um. American president lawnglawng hi paruk an um. Khakha an tuak tikah khan October thla chuakmi hi an rum bik, an ṭhawng bik, an fim bik. Khakha anmah vawleicung mirum mi ṭhawng bik 300 an ai percent an lakmi in ding in nawh si cu mu. Na si lo zong ah na ngaihchia tuk hlah. Na si zong ah kha na ruam kai fawn hlah. Khakha a si. 36 an um le mah khakha an rum bik an ti le an nih an tuat ve ning zong cun American tabara cu vawlei cungah sang bik i an chiahmi thil zong cu 46 pasarih dollar Trump hi kum hnih tuan le mah chungah hin paruk so paruk bak kha American president an si. Cun mirum bik te te ti le tu Bill Gates te hna an rak si. Atu ah a pahnihnak ahodah si an ti ahcun 300 chungah khan minung 30 an um le cucu zunthla si. October i chuakmi an rum bik, an ṭhawng bik pakhatnak pahnihnak ah zunthla atu Elon Musk zong hi zunthla chuakmi si. Le an rak tuat ding cu Elon Musk kong a fian hlan ah an rak tuat cia bi si ko nain a lo taktak an rak tuat lio hi Bill Gates rum bik si lio kha si le Bill Gates si. Atu a vawlei cung mirum bik Elon Musk a si le minung 30 300 chungah 30 an si le thlapa thla 12 in van phawt tikah cun a tlawm te lo nain tam ngai cu Elon Musk hi chuak mi si. Cun Donald Trump zong hi June thla chuak. Le a sia te a chia bik a chia bik kha na chuah thla si na ngaih chia hlah. A chia bik hi November. November hi palei sarih lawng an um. Le a dang vialte kha kan um tung ve kha khan a karlak ah phawt si le kha thla pathum kha atu i ku ve nih vawlei cung i tuak thiam mi nih kan computer cawng mi computer Google ah zei ah a chuak mi tuah si lo ah a rum bik mi fim bik mi hrut bik mi ram tha bik ram nuam bik ti khan tuak la tam ngai ngai khan tuak le kha kha tu chun ah hin kan zoh tikah kha kha an rum bik an i nuam bik ti si a sia te hika hin pakhat ka van in ti hna lai i kan dihlak te hi tuak cio si law atu ah vawlei ah hin khuazei khua dah a nuam bik ka khan tuat rih caw atu khan minung ai nuam bik ai nuam bik pumpak in cun atu kan chimmi kha si atu ah ai nuam bik khua timi hi um le hika hin an rak tuat ve reh ning ahcun hi ai nuam bik kawlnak hi vawlei tuat ning cun an tuat tikah a kawl ah hin a kawl ning hi rak har ngai ve le number one income tangka tampi nei paoh hi vawlei hmuh ning ahcun sifaknak cun an i lawm timi khan hmuh le ka cu el awk um lo a hmaan mi zong cu si ve keimah nak carel mi le an hmuh ning ai dang mi nih nan ti ning a si lo zong hmanh ah khan nan khuaruahhar lem hlah u law mah kha kha an nih tuah le cun money can buy everything tangka nih zei paoh cawk khawh kha ca khan a income a ṭhami paoh kha cu an i nuam deuh a income a ṭha i a nuam lomi cu an tlawm deuh la ti bak kha anmah tuat ning cu a si le cucaah cu atu a nuam bikmi hi California um le Fremont timi khua a si. California. Cun a pathumnak zong hi California thotho a um. San Francisco zong han tel le a um, a um peng. Khati khan a rum bik khua an ti la income khan lak le atu American ram ah hin pine pine nan tuak fon le a income a tlawm bik mi cu Mississippi si. Le Mississippi cu sifak an tam bik. Kha annual income kum khat i kan hmuhmi tangka khan an lak tikah kha vialte kha a vung si le a nuam bik khua cu a rum bikmi khua. Le cucaah cun hika hin an van tuat ning ahcun American ram ah ai nuam bikmi cu income a tam bikmi khua a si. Kum khat ah hin minung pakhat nih a tlawm bik ah thong 70 thong nga an hmuh. Kan inn ah kum khat ah tu nai hrawng hi cu hopoh hi nan nan income tam deuh le ṭhek le ṭhan te hna nan tuah i kan zoh ah khin thong 20 hna thong 30 hna lawng nan hmu kan hmu caw. Ka hmanh kha kan nih cu kan innchungkhar ca si cu. An nan tuak ning ahcun minung pakhat bak nih 75,000 kum khat ah a hmumi khua paoh paoh khat an khua an i nuam dih deuh an ti le nuamhnak a tam deuh ti kha si. Cun atu i American ram ah mah kha hnung khan Mississippi kha ai nuam lo bik hmanh kha Mississippi cu vawlei cungah khuadang nak cun i nuam le thong 50 le thong kua a hmuh ti si. Mississippi a harnak ram hmanh kha a annual income 59,000 cu a hmu le vei ahcun a ṭha bik an timi cu Massachusetts pine si le 86,000 minung pakhat a income si. Cuticun an tuak le American ram vawleicung i khuanuam bik timi hna kha a chu cia in an van tuat ning kha ka van in chim hna le kha kha an tuat tikah hihi an hmuh ning si. A nuam bik, a ṭha bik ti kha a si. Dawtmi u le nau hna, hika hin khati si ah tuchun ah kan piangthar lawngte kan si, zumtu lawngte kan si. A piangthar timi hi zeitluk in dah kan tah lai ti hi a um ve. Atu ah na piangthar ka piangthar nangmah cu evangelist cheukhat khen sual ngai ve le anmah sual in nang cu na piangthar lo tiah an kan ti ahohmanh nih kan duh lo. A duhmi kan duh ciomi cu na piangthar ti kha kan duh dih ko. Amin Khrihfa si paoh ah. Le cu si ca cun nan tuak lai kan tuak lai hodah ai nuam bik timi kha kan tuak lai vawlei cungah. Vawlei an tuak ning kha zeimawzat kha ka van in chimh hna i khatiang kha kan tuat dih cang. Cun vawlei an tuat ning kha kan dihlak nih zeidah si khua zeidah ah a kal zeiti deuh in timi kha kan hmuh ning tuchun ah khan nan sinah ka van fianter khawhmi cu a si. Cun hika hin Thantlang ah Thantlang pengmi nan si le tam deuh cu Thantlang peng si lomi zong nan la. Ka va tlun lio ah hin 19 ah khan ka dak tiah dikhat cam tein ka tlung le Thantlang khualuhnak hauka ahcun kan rum lo nain kan i nuam timi hi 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 bantuk pi hi an tar. An tar le Thantlang e kha lio a um a ummi zong um ko rih lai ti. Thantlang khua va luh poah ahcun khualuhnak ah kan rum lo nain kan i nuam timi kha an tar. Cucu a tar i a u sawngtu cu Dr. Hmuh Thang si. Amah Dr. Hmuh Thang he kan i ton i a ka chimh tikah cun Sui Hlei Cuai pa Thantlang cu na nuam hrim ko a ti. Vawlei cung ah khua nuam amah tuat ding cu atu nai kan van chimmi vawlei tuat ding kha ma tuat si lo ka ti le keimah nih ka lehmi cu Lian Lian pa kan rum lo nain kan i nuam timi hi a hmumi paoh nih Buddhist zong nih hmuh lai zumhnak dang nan an hmuh lai zeitindah nan tuat ti cu um lai le anmah an tuat ning cu chim ve. Kei ka hmuh ning ahcun kan pianthar viar ruah caah Jesuh Khrih zummi dihlak kan si caah a nuam ti ahcun ka pom ka ti. Le atu ca rawk le ṭheh hmai le a tar an nunter te hnga maw ka hngal lo. Dr. Mu Thang nih cun kan hnu le khan kan i chawn le mah kha kha kan tarmi kha na hmu ko kha na hmu ko kha kha zong kha tlatla cu a ngaih zong kan ngai nuam zong kan i ram hrim ko a ka ti. Telephone in kan i chawnh. Le nan sin i van langhter ka duhmi cu vawlei cung ah hika hin kan dihlak nih kan theihmi cu ahodah ai nuam ai luam bik hnga? Aho thla zeitik caan paoh ah a lung ai lawm bik? A lung ai lawm bikmi cu ahodah a si ti kha kan dihlak. dihlak tein tuak hna si law ruat hna seh ti ka van in nawl mi duhmi hna le van chim dingah tu tu chun ah hin hika hin ka van chuahpi mi cu a si i Thantlang kha kan rum lo nain kan i nuam timi nih cun vawlei mi a kangh zong ah khan Thantlang te hna cu nan kangh lo awk si lo a kan ti. Caan ṭialmi zong nan rel cio ko la ka rel. Zeicahtiah nan ruam kai ning hrim zong hi kan rum lo nain kan i nuam hei ti te hna. Nan bia ṭialmi le nan lungput cu Thantlang cu khua si ko kan hmuh ko le sui khua hei ti te hna nan ti an kan ti le. Ke ke CDF kan vah lio zong khan ka cheih ve mi hna cu pulpit cu ka kai bia ka chim ve mi cun Sui khua timi cu Hakha zong ah hla kan phuah ko le Sui khualipi kanmah tlanval lio zong ah Lian Bik eh, Lian Kim nih hla rak phuah le Hakha Sui khualipi ti rak phuah ko. A ṭha tuk kan rak ti ko. Thantlang vial nih Thantlang Sui khualipi an ti tikah a Thantlang va neh sawh na rian si lo tiah ka vah lio ah khan ka ṭhuat a rak ngaimi vialte the ve hna seh ka ti le atu chun zong hin ka van langhter duhmi cu khakha a si le Thantlang a nuam nuam lo ti zong kha tah ning khan tuchun ah a rami vialte nih ka chimmi vawlei tah ning American tah ning kula tamaka tah ning ti kha ka van chim le zeidah nuam bik ti kan hngal rih lo ka van chim rih lai i atu ni kum kum hmasa ah 2022 lio ah khan nan theih ko la Covid lio ma si Covid hlan deuh maw kha kha California California a khuamin hman ko paradise Thantlang nak hman cun zual ma an khuamin bak ah khan paradise hika kha lio khan an dihlak te kan hmu ko la paradise kha a rum mi lawng te um kan nih cu kan rum cang kan khua ṭha tuk kan ti le an khuamin zong ah paradise an sak I 2018 November ni riat ni ah mei nih kak an khua dihlak tein kak le khakha a rum bik lawng tein um an khua zong anmah te nih an tlak i an duh ning in inn zong an sak i lo zong an sak i Thantlang te hna bantuk he cun chim manh chim ngam ding lo ding an ṭha le a rawk amin zong ah cun paradise bak an sak Thantlang nih kan rum lo na kan i nuam tiah Dr. Hmuh Thang ho in an timi nak hmanh in a khua zong ah khan paradise paradise cu vancung khua ti nak si caw gal kan Khrihfa upa sakchawn pa paradise ti cu vancung khua ti cu na theih zungzal ko si lo ma kan theih zungzal mi si paradise ti bak cu vancung khua an ti an ti ve mi cu an rum an nung kho an in a ṭha an ei thaw Motorka ni cit dih motorka zong a ṭha bik lawng te ni cit dih nuam taktak an ti an khum min zong ah an sak le sihmanhsehlaw Satan rianṭuannak a cheu nih kan ti kan hngal kho lo zei paoh khi kanmah puh ning cu kan puh lengmang ve ko lai kha kha paradise ti cu tawinak kan chim si cun a kang viar ko kha lio ah khan a kang viar le minung 79 an thi 1300 an tlau cun an khua kha a rawk dih cun an khua kha eka ti zong lo vutcam ah a cang dih ko annih an ram a rum le atu hin cun an ser dih cang an ti a voikhat cu an ser hnu ah hin California li ka kal ahcun a hleice in kar hlei lam in kal ka duh nain atu cu tar le khau dih cun ka phak le kal nemmam cu nan in hmuan ah kan leng kho lo hna dirhmun ah ka dir lio si le khakha ka chim duhmi cu vawlei cung a nuam bik a min hmanh ah paradise a chung ummi zong lahkhah sang bik inn ṭha bik lo ṭha bik an um atu zong California han kang le vawlei cung i minthang bik Hollywood bak kang Hollywood a kang le an inn hi million 100 man hna 200 man hna 30 hna 40 hna an si kan nih kan inn hna cu ting khat te kan cawk mi in si kan inn ah kan rak cawk ka cun Laimi inn hmanh cu nan cawk kho rih lo atu cu pakhat pa nih cu a ka timi cu ka pa awi hak te hawi ka ti nang na inn cu na rak cawk ka kha cu kan in uar ngai na tu cu cawbuk Hika cawbuk khua mi ti ra la la cawbuk a ka ti le a a ka ti tu pa cu koi peng se le koi peng cawbuk na ka ti mi he tin hang la te na ka ruah hang lo sihmanhsehlaw ka rak cawk ka khan cun ah Laimi in caw hmasa bik ka rak si le ka rak cawk ka khan cun ah mirang kan um dak in na cawk hi bantuk tha in tha lo na cek na rak ka ti ko ve cucu thil dai thlen phung si ko le ka zei hmanh cu poi lo ka thin zong ha lo na ka ti mi ti hman dik mi si ko na ka ti mi hman ka ti le cawbuk atu cu cawbuk cu ka si ve. Asinain Nanmah cio zong kha tu ah a ṭha bik a cawmi zong rian ṭha bik ṭuanmi zong atu kan van chimmi nih khan thil cu a tlaih lengmang a tlaih lengmang le a hong ko ko lai. Le cucaah cun Spurgeon nih a chimmi cu God does not call the qualified. Pathian nih hin a tling ciami hi a au bal hna lo, a khamh bal hna lo, a daw bal hna lo. Mah cucu amah tu nih hin a tling lomi kha a tlinter hi. Mi nih an duh lomi kha a duh hna i hramh ko awk a tlak lomi kha hramh ko hna i kawl awk a tlak lomi kha kawl hna i he qualified them. Anmah kha minung cang ah a chiah hna. Hallelujah! Pathian atu cu donglak lei Pathian le ka van kal cang lai i hi ka in Spurgeon vawlei cung phungchim thiam cem England ram vialte thlengtu pa nih God does not call qualified. A tlingmi, a ṭhawngmi, a ṭhami, aa dawhmi kha Pathian nih a thim bal hna lo. A ruai bal hna lo. Sihmanhsehlaw Pathian he qualified them. Anmah tu kha a tunmer hna. Tehte ka van khan ta hmanh lai keimah zong zeihmanh lo ka si. A vak sawhmi ka si. Thong a tlami ka si. Mi nih cun Thantlang pawl le bang nih cun an rak ka nehsawh ning cu thonginn i ka chuah ah hin atu ka Thantlang nan um nan nu le nan pa pawl nih khan an ka timi cu Thantlang nih cun cheu nih awi te an ka ti cu awi te thong rak tla hlah law nupi te zong na tong ve hnga inn te zong na nei hnga an ka ti eh cu hmailei ah Pathian nih khan te ko la ti khin ka rak leh hna. Le khakha an mawl an chimmi kha hmaan mi si ko. Le cu si ca cu hika hin Spurgeon nih hi a aumi hna kha cu Bawipa nih cun a komhmi hna kha cu Bawipa nih cun a lakmi hna kha cu Bawipa nih cun a thimmi hna kha cu hika Khrihfa upa nan ṭhu tung upa nan ṭhu tung BYF nan ṭhu nan ruahnak ah cun ka tlin cah ka ṭuan lai te ruah nan i ruah men lai. No, it is wrong. Sihmanhsehlaw Bawipa ah khan nai pek i Bawipa nih an thimmi na si paoh cun hi qualify cu amah nih an hman lai, amah nih an thop lai, amah nih an ṭhawnter lai. Cung tha, hla na kan hruai kan i lawm tha. Sinain keimah nih ka tuah khawh ti cun ruat tu hlah. Bawipa nih a ka qualify ter. Hika minung zaruk lakah keimah hi fit bik tiah ka ti ti kha hika hin Spurgeon nih a timi cu si. Hika von chap ka duh rihmi cu Laimi kan philosopher Reverend Dr. Edmund Zabik Tleicia nih a chimmi cu ani khi kan Laimi ahcun philosopher kan ti. Dr. Edmund Zabik chimmi cu there is nothing real. Vawlei cung hin a si taktakmi um lo a ti. Sa Zabik nih ah Mirang holh in cauk zong a tial le vawlei cung pumpi theih in a tial. There is real until anything happen to me. Kan sin i a can taktak hlan ahcun zei paoh hi a hmaan a ṭha a dik ti um lo kan cung i a tlun tik lawng ah khan ai fiang a ti. Dr. Edmund Zabik kei kan hawi ṭha bik nih Laimi kan philosopher nih a ti. Le cucaah cun kan ton bak ah a fiang. Le cucaah cun tucaah cun keimah zong cu santlai lo bik ka rak si. Sihmanhsehlaw nan caah santlai theng ka si ti ka duh lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Spurgeon ti dan ah he qualified me. A ka thawmh a ka umpi nan pulpit ah zarhchiar thlakhat ah voikhat a tlawm bik phungchimnak caan zong ka nei. Kei ka chim kha zarhchiar te cu thlakhat ah voikhat lawng si lo zarhchiar te phungchim ka duh le a tin hmanh kan ting lo. Midang sinah ka va kal lai ti le kal kho dingmi zong ka si ti lo le. Mah khakha ka van chim duhmi cu Pathian nih kan qualify ko la. Le vawlei cung a lawm bik timi ah khan kan tla tar ah khan kan von kal lai. Money can buy everything. Tangka nih zei paoh a cawk khawh. Cun rianṭuannak paohpaoh hi ṭhawn ruangah, fim ruangah, thiam ruangah, hngalh ruangah, kai hlei kai khawh ruangah ongming ti um lo. A dihlak te kha khati khan si peng. Le sihmanhsehlaw vawlei cung i ai lawm bik, vawlei cung i ai nuam bik an timi pa hi hika hin I believe the Apostle Paul was the happiest and the most grateful man who ever walked on the planet. Vawlei cung i ai chok balmi vawlei semka in nihin tiang ah hin tu ka van relmi cu ai lawm bik a thinlung a nuam bik tiah ka hmuhmi cu vawlei a lam balmi ahcun nangmah naa tel ve Paul cu na tluk rih lo hi. Zeitluk hi nungak hna nan pianthar zawh pawl cu tluk ve tu number one. Hika catial duh pa bia hi kai hrawm bak ve. Number one mithiang pawl a si a ti. Hallelujah. Vawlei cung i ai lawm bikmi cu Jesuh Khrih nih a thinlung dihlak a uk i Jesuh Khrih chungah a thinlung a chia i Jesuh Khrih hruainak in a nung i zei a tuahmi paoh ka Bawipa thawng tiah a ti khomi pa le Bawipa caah cun a nunnak a thap pengmi Bawipa caah cun a ngeihchiah dihlak a siangmi Bawipa caah cun a nunnak a thapmi Bawipa caah cun kenrek a nei lomi a dihlak ai pemi pa mithiang pawl cu the most ka van rel ṭhan hmanh lai I believe the apostle Paul mithiang Paul cu was the happiest and the most grateful man who ever walked on the planet. Van le vawlei dihlak ah ai lawm bik a si a ti. Ka ṭhoh khan ka ṭhoh khan ve tik ah hin a bia zong hin sinah ka van chim. Because zei ruangah ti ahcun a ti. He never looked for granted the chief sinners redeemed by grace. Zeitik hmanh ah keimah nih ka tuah khawh ti a nei bal lo ti. Hallelujah. Zeitik paoh ah misual bik a si nain khamh a si. Mithiang Paul nih a khamhnak zong kha keimah tuah ruangah khamh ka si ti kha ti bal lo le only by the grace Pathian vel lawnglawng nih a ka khamh ti kha a thinlung dihlak in a pom caah a si le khamhnak ka hmuhmi zong hi free gift. Sapar cun bia khan kan van lut cang lai. Paul cu a tling tiah Pathian nih a thimmi si lo. Hika hin a sual tukmi si. A palh tukmi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a thimi, Pathian nih a lung a thlen i, Pathian nih a thawmh ṭhan i, he qualified. Paul cu Pathian nih minthang bik si ding le kha khan a chiah. A pakhatnak ah kan van zoh ta hmanh lai Paul nih chimmi cu Jesus came into the world to save sinners. Bawipa Jesuh Khrih nih hi vawlei ah misual khamh awkah a ra. I am the worst sinner. Vawlei cung in misual mi khamh awkah Jesuh a rat tikah keimah Paul cu a sual bik ka si le amah nih a ka khamh. Hallelujah! Nan ti kho ve maw? A sual bik cu keimah ngul awi hi ka si. A sual bik cu keimah cung ṭha hi ka si. A sual bik cu keimah zapeng lian ka si. Ti khawh kha ai nuam bikmi si kha kha Jesuh nih a thim. Jesuh nih a thomh. Jesuh nih a umpi. Khakha Timote kuat khat a ngan hle nga. Keimah cu misual bik ka si. Misual bik pa cu a ka khamh. Amah nih a ka thomh. Korin kuat khat a ngan hle nga hme pakua le pahle khat ah I am the least of the apostles. Pathian rianṭuanmi hna lakah Pathian nih a thimmi hna evangelist lakah Pathian nih a thimmi hna Khrihfa upa lakah Pathian nih a thimmi hna BY upa lakah keimah cu a tlingtlak lo cemmi ka si ti kha ai hmuh cu. Khakha ka tlingtlak lo cemmi ka si but he called me apostle. Bawipa rianṭuantu tiah a ka auh. Paul kha a lung ai lawm bikmi a simi cu a sual bik a si ai thei. Rianṭuantu vialte lakah santlai lo bik a si ai thei. Efesa angan 30 a hme pariat ahcun although I am less than least of the saint mithianghlim vialte hna lakah hin the last number santlai lo bik te ka si. This grace was given. Sihmanhsehlaw amah nih a ka pekmi vel ngeihnak thawngin kha mithiang mi hna lakah khan kai tel ve. Hika hin bu pawl nih pathum hi van chim le hi pathum hi cauk pakhat ka relmi cu ṭha taktak. To become the most happiest man in the world by the way of Jesus. Jesus hruai ning in vawlei cungah ai lawm bikmi, vawlei cungah ai nuam bik ti ti khawhmi timi hi Jesuh hruai ning an ti. Ka van zoh lai a cauk cu a tlangpi cu hruai hmanh a ṭha tuk cauk. Ah, zeitindah ka van ka van rel law thong ka tlami si bal la ti. Ka van zoh law sualnak palhnak ah sual bikmi pa si la ti. Thong ralzam hna si la ti. Vawlei cung minung i kan duh lo cemmi sualnak vialte a neitu hna kha Jesuh Khrih chung an nunnak an i thlen i an tuah liomi kha an kaltak i Jesuh chung nunnak born again an simi nunnak an hmuh ahcun vawlei cung ai nuam bikmi an si ko ti kha Jesuh nih ti ve. Bawi Jesuh ṭial ning cu tampi sihmanhsehlaw atu zan i ka van chim ning cu a puan bai puan ning ka van pek i kan chimmi kha si le atu hi a kha tiang kha kan von kal lai. I Laimi kan kong tlawmpal ka van langhter lai. Laimi hi atu zong ah hin phungchim tampi ka ngaih ve. Kanmah pastor pawl zong kan chim. Kanmah le kanmah hi kan vai ning ngai. Kei cu Laimi nih sawh tuk zong hi ka duh lo. Khua caan ahcun kan miphun si ve. Lai ka si ve. Mah dah Laimi ṭha si ti chim cu a tlangpi cun a um. A khoi maw tiah zeihmanh kan si lo ti hei neh sawh. Khikhi Laimi nautat tlak bia an chim cu kei cu ka thinhang. Le ka ruat tawn. Le cucaah cun tu America ram zong ah kan pha le kei cu Laimi uarnak hi tam deuh ka chim cang lai ka ti. Kan hnu le kan voikhat ka chim le ka chimmi cu Kawlram zong ah American hong phanmi phungchim vialte pastor pawl evangelist pawl nih an theih. Ka timi cu Kawlram ah in nan hong le nan hong kan tlawng le kan pulpit kan in pek hna le kan angki zal tangka kan mah hmanh nei lomi kan in pek hna le kan angki zong kan in pek hna le a herhmi dangdang zong kan in tawlrel hna le Kawlram nan va tlun tikah America ram mi cu tiah kan thangchiatnak nan chim ka ti. Mah khakha hi sathat lian zong nih hin hawikom ṭha tak an si le atu lio i Kawlram i Myanmar naingan hi Chin Khrih an a phuah cho. Kawlram i Baptist dihlak kan i kommi i General Secretary Thang Cin Lian. Amah he classmate in si Falam Bible siang kai lio ah. Atu ah Myanmar naingan hi Chin Khrih an a tin cho ah General Secretary term thumnak a ṭuan lio. Thang Cin Lian cu a ra i Kahan Baptist American Baptist civui a Kansas ah kan i hmu. Hi Sathat Lian te pawl cu ka fa bak an si tikah amah zong cu si le ka a ka hngal la lo tiah ka ruah. American Baptist civui piah kan i hmu le sapa a ka ti le tidim a si le kei kha tlawmpal te tidim holh ka ti le a nang hong muh pen kei lungdam mama e a ka ti. Nangmah kan hmuh cu ka thinlung ai nuam tuk a ka ti. Ah, sapa, cuti na ti cu kai lawm chinchin ve. Na rianṭuannak ah Pathian nih lam van in hruai ko seh ka ti. Mah kha pa kha Kawlram ah va tlung. Reverend Dr. Thang Cin Lian cu Kawlram ah va tlung le Rangoon i Yangon Zomi nih Chin Khrih tin law timi ah phung a chim. Reverend Simon Pau Khan En te biakinn si. Cu ahcun phung a chim le a phung chimmi cu ka ngaih le ramdang i ummi a kan fak lawng te chim. Ka ngaih pah ahcun tawng tawng ka ti le ka tang kai cu si. Khati khat te kan ti awk si cu. Atu si lo i American an hong pha le atu chun zong hi ka chimmi an thlah ngai ve le an thlah ahcun kan a lanh te ahcun kan mah thlahmi cu zoh tuk lo forward an tuah an thlah deuh lawng ah khan a vei le an ngaih te lai an theih te lai an hong le a kan mah hngan ahcun ah na ka dawt na ka dawt an kan ti le Kawlram an tlun hnu ahcun evangelist zong pastor an si zong an kan ṭhuat tuk hi aw zeihmanh an si lo hei ti ah pa le pa zong an i kaih hei ti kan sual kha a si lo ding tiang a taktak ah cun si lo kanmah bu zong minung zaruk kan um le pa le pa ai kaihmi kan um rih lo nu le nu i timi zong kan um lo a ngai ngai cu anmah nak hmanh in kan ṭha kho men aw atu nai i vawlei ṭhat tak ka tuakmi in kan tuak kan tuak cu anmah zong kan ṭha kho men khakha kan si atu ah hin Keimah nih ka tuak ve mi um. Miphun dang America a pemmi lakah cun Laimi cu kan ṭhangcho bik ka hei ti ko ke cu. Hallelujah. Kha kha zei ruangah Pathian kan theih ruang si. Kan le ah Africa ba ah ca zong a thiam a reng zong sang. Dallas ah hin khi ka apartment a khi um. Airport in Uber ka au le cu Uber cu a mong le. Cu cu Uber cu a mong le. Van mong ahcun Africa si. Kan van i chawn le a ka kan kai ka ahcun a ka chawnh ahcun a ka nehsawh nawn. Le keimah ka van chawn le van chim le Chin ka si refugee ka si ka ti. Amah zong tu van si ve le Ethiopia mi si. Pazar ngai si. Kum 30 a um cang. Inn zong nei lo. Apartment a um rih ko pak le. Apartment a um rih kei cu inn ka nei cang ka ti. Sushi dawr ka nei ka ti porhlawt khi si lo la sining te kha ka chim. Atu hi Khrihfabu kan nei le minung zaruk renglo kan si le cu nih cun lahkhah an ka pek le ka ṭuan ka ti. Ah cu hnu cun bia kan van i chawnh le yes sir a ka ti. A hlan ah cu amah zei ruah lo ka zoh ko caw. Le cu cun khan an mi an miphun kha American ram ah hin a tuak mi an tuak ngai cio la. Laimi zong cu kan tuak. Thong 70 thong 80 thong ting khat kan um. Kan ummi lak ah hin atu sushi dawr ṭha vialte American ram pumpi kan tlaih dih. Thingthei dawr vialte kan tlaih dih. Alak a dangdang zong kan tlaih dih. Ca thiam thiam zong kan hung tam ve. Ula cun Laimi cu kei cu an sawh lei an kan upa an kan approach an kan tuah cun I don't care. Thuat hna la ka ti ko. Le cun Kawlram i rami pastor pawl zong hi kan thang phungchim pek le pek lo ah a ceih hmasa hau ka ti Khrihfa upa nih. Na kir tikah na kan thangchiat la maw tiah na kir tikah na kan thangchiat la maw tiah hal hmasa lo cu caan ka pe hna lo tiah keimah ka ruah ve ning ka ruahmi zong cu hmaan theng la lo hmaan lo theng la lo mah kha ka ruah bak ve mi si. Le cucaah cun ai nuam bikmi Dr. Hmuh Thang i Thantlang cu kan rum lo nain kan i nuam timi ṭialmi zong ka thawhkhan hna. Zeicahtiah Thantlang khuami cu minung thong nga thong ruk kan si le kan sifak dih aw. Kan sama ngun cin tial te pawl Thantlang nan um ve lo kan sifah ning kha aw. American hne hna cun compare awk tlak lo. Sinain khuate ummi nak cu kan i ningcang deuh rih. Ka sinain kan i nuam dih. Ai nuam lomi tuk pali kan um lo. Kan dihlak ten camiu lung Thantlang kan rak i nuam ko. Khakha a hmaanmi si. Zei ruangah it is why. Mah hi zei ruangah Khrihfa kan si ruang a si. Ai khuate le kan tlawn hna cun Thantlang peng cu le Hakha peng cu kan tlawn hna cun khuate hna cun chun ah thideng in lo ah rian an va ṭuan an kut bom viar in zan le an hong tlung le biakinn ah kung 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 khua an tum le he chet tiah pherpasiap bang an lam viar ko. Cucu an i nuam lo kan ti hna la maw? Khakha Bawi Jesuh Khrih thawng in a si. Kan i nuam viar ko ti hi kei ka dirhmun si. Le cucaah cun tuchun ah kan i nuam tiah porhlawt ding kha ka chimmi si lo. Kan ṭhangcho tiah porhlawt in ka chimmi si lo. Si ve hmanh sehlaw atu America ah cun koi peng nih nang cu cawbuk ah na um ti le cawbuk na um timi cu na sifak zeihmanh na si lo ti he khin ai lo le a ka timi cu hmaan lehkhan hmailei le bang cu tu hi mi cawm hau ding cun kan hei um cang le kanmah kan ṭhawng ti lo. Asinain Kawlram i va kal ahcun nga cun Kawlram i a rummi pastor an timi nak hmanh ka rum men la kha kha si ko. Le cu si cah cun Laimi in va nehsawh te hna, Laimi zeihmanh kan si lo ei ti te hna, khi mi ramdang he tuak than zongah atu zongah ka up ka kum tam deuh deuh kan hong um le kan fale hna ca thiam thiam an tor ko. Harvard University hna ca an cawng lio ko, Yale University ca an cawng lio ko, Stanford University zong ca an cawng lio ko, American ram tek ka tu tha bik zong ah Laimi an kai cuahmah. Kan nu le khan Bethel khi ka kal lio ah kan mah Thantlang mi Lian Hei Cung ka fa cu ka pa kan in chawn manh lo ka fa kan dong ka ti. Cian na fa cu hika um lo maw ka ti. Um lo ka ti. Khoi ka dah sianginn a kai ka ti. Lian Hei Cung dah ka lehmi cu Stanford University ah kai a ka ti. Kei kha Stanford University kong zong cu ca ka rel ve ta thei ngaimi ka si le. Zian cu cu Lian Hei Cung ka fa cu nangmah fa bak Stanford University si tin thla kai ka ti. Beryl Creek High School in a ong la amak na qualify la kai ko ti. Ah, cu cu ka duh nangmah hmanh ṭih na nung cang. Vawlei cung university ṭha bik timi nan fanu nan fapa an kai khawh cu amak ka ti. Amah zong ka ti. Mah cun sui le cuai nu le sini u lian uk he tuakram hna inn ah kan leng le zan ah rawl ei in kan sawm le kan leng. An fanu te cu tha kan in chap hna la ka van ti le kan hmai ah a vong dir. A thir bak in kan hmai hmanh di ka thir thir. Atu cheukhat tu hi nan nu le nan pa ngiat phin hmuh zong si ka thi lo. Nan ning hi ngal ngai le a chot man chot awk nan ṭha ti lo kan in mah inn tang ah. Cu nu cu sui le cuai nu zong um ve keimah zong um sini lian uk cu um ve. Thla ka cam lai cun zei bantuk thla si mai nan fa ka ti le. Kan fanu upa bik si le Battle Creek High School in mark ṭha bik in a ong le atu hi Stanford University ah kai la ti. Le ma kha khan ah cu cu nan mah innchungkhar anu le pa cu ka bawh le tuang ram mi cu si ko cu tuang ram mi cu Thantlang peng hmanh ah sifak te khin si ko cu cu an fate cu sianginn ṭha an chiah ruang zong khi si lo nu le pa nih thlan camnak Pathian an leh le Stanford University a kai lio ti kha si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna atu ah 56 kan nazi zong hi atu khi pathum khi si cang le pahnih le minute 56 tu si ti khi thei u law Dala Chin Baptist Church zong hi kan pianthar cu hau. Kan hnulei ah khan nazi ai thlen le hohmanh nih kan thleng lo. Atu zong hi ve kha zong khan ka chim. Pastor te le biakinn lahkhah pek i rianṭuan mi nih kan theih lo hmanh ah a theitu tal hi um u. Piangthar bu cu ngai ngai ti cun aho tu awk ti khi um lo. Hika cung thla tal na theih awk si. Khakha atu a tling deuh bak rih lo le van pe rih ko ning law. Ka van chim duhmi cu Laimi cu cu le cucaah cun vawlei cungah nuamhnak an tah ning a dot in kan chimh hna. Khakha kannih cu kan ṭhohkhan lem lo. Ai lawm bik timi tu cu kan ṭhohkhan mi cu mithiang Paul. I believe the apostle Paul was the happiest, the most grateful man who ever walked on the planet. Vawlei cung i a lam bal mi ahcun Paul cu ai nuam bik mi ti si. Amah cu Dr. Hekio nih lamkaltu i Paul an hremnak kong khi voikhat ah a chim le mah bak cu sermon a tuah le a thiam kho taktak ka ti. Bawi Jesuh a temh innak nakin Paul nih a temh innak hi let sa na ngan deuh. Paul cu Bawi Jesuh Khrih nak zong in Bawi Jesuh Khrih pennak ca hremnak a ingmi pa si le nuamhnak kha rak si nemmam lo. A chung i a nungmi Jesuh Khrih thlarau tu kha rak si. Hallelujah. Le cucaah cun na chungah Jesuh a nun ahcun na chungah Jesuh Khrih hruaimi na si ahcun nai nuam tuk ko la. Inn ṭha na um zong zong nai nuam la lo. Inn chia tein um zongah Jesuh thawngin kan i nuam bik lai. Le cucaah cun kan van donghternak ah ah Carson gospel team a kalmi nih hla an phuah an sakmi cu ka van rel ta man lai a chorus te lawng. Laimi cu vanpar iang ngei kan si. Hawi dang nih cun sifak Lairam tiah kan serhsat hna hmanh seh. An theithiam lo Laimi caah sui le ngun chawva nakin Carson le Laura i rovuih Bawi Khrih kan i thim. Hallelujah! Laimi cu atu ka chim bantuk khan a kan nehsawhmi nih cun sifak e zei an kan ti ti. Sihmanhsehlaw kha hna nih khan mai hla he ka chuah peng le kan i zong ngai peng. Thazaang a ka pe tuk. Bawi Khrih zumhnak le zong thazaang a ka pe. Laimi ka sinak zong a hmaihngalnak a ka pek. An pek cio hna lai tiah ka ruah. An si a fak te an kan nehsawh. An hrut te an kan nehsawh. An hngalthiam lo Laimi nih sui le ngun chaw le va nakin Carson, Laura, Rovuih, Bawi Jesuh Khrih tu kha kan i thim. An hngal lo Laimi cu miphun dang sinah vanpar iang ngei kan si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi hla phuahtu zong hi thiam tuk he. A satu zong hi an ngamh e. An ngamh zong hi ngamh hmaan a si. An chungah Jesuh a nung. Jesuh hruaimi kan si. Dalat Chin Baptist Khrihfabu hna nan dihlak te hi cu zumhnak chungah a ummi a dirmi kan si. Sinain a deu si hlah sih. Lut chin lengmang sih. Ṭhawng chin lengmang sih. Vanpar iang ngei. Tukum ah kan tlangtar ah arfi bang va ceu. Kha hla he zong kan i khat dih ve cu. Tu hi arfi bang kan ceu chin. Cu amah belte Laimi hi kan buainak cu kanmah timi a si lo paoh mi thil ṭhan tuah paoh ah va doh ding le he chet va ṭaih ding kan rian kan i chuah. Le cu si cah cun kan sa that lian le sa cu ti thawng zong ka chim lengmang mi hna cu mi cheukhat cu mi rianṭuannak va doh ding le a hrokhrol le ṭhalo e ti bak he an i tinh le mi nih an khaan ciami zong kha va rawk ding dawh he an i zuam ka ti. Anmah zong nih an ti ve. Le cu si Dala Chin Baptist Church vawlei cung i ai nuam bik si awk ahcun Paul bantukin kan pianthar a hau. Paul bantukin kan sining kan i theih dih hau. Cucu vawlei cungah ai nuam bik ti cio zongah kan si ko lai. I hla a hmasa bik kan sakmi cu Jordan tiva kam ah ka dir. Jordan tiva i a dir ahcun a ram a ṭhatnak kha a conh i a conh hmu rih lo. A va kal taktak tikah ram neitu pa a ṭhat ning le caang hnihnak ah caang thumnak ah cun a ram chung minung an ṭhat ning le caang linak ah cun kha ram kal awk ah cun Jordan ti le tho hmanh selaw ti ral tho hmanh selaw thil ṭhalo um hmanh selaw ka ṭih lai lo a ti kha a si. Lianngannak atu lawmhnak thlam ka lung chungah um ti kan sa rih lai. Kha kan thinlung an Jesuh chungah a nungmi nih cun lawmhnak si khat lawmhnak in kan khat. Lawmhnak lawnglawng kan sin um ding. Kan Khrihfabu hna he thangchiat hna he a mangmi hna nan si ahcun pakpalawng si. A nuamh tu nuamh ding kha si. Nuamh kan ti tikah vawlei sualnak a nuamh kan timi si lo. Cucaah cun vawlei cung ai nuam bikmi cu mithiang Paul si. Mithiang Paul bantuk i zumh kha mithiang Paul nih Efesa sorry Philippi cawnpiaknak kan chimh hna khan ka nawng le cawn u ti cang. Cucaah cun kan dihlak tu chun ah Ai lawm bikmi van arfi bang a ceumi si u su. Cu si khawhnak ah kan theihmi Paul nun i cawn u si ti bi ti bu in ka donghter. Kan dihlak lawmhnak thlam ka lung chungah um timi kan sa lai i thluachuah peknak in kan donghter lai.